Alangli kong-er bangkethom ape arnivang ta inglong arlo karlunang, hormu hortar kejor meme ason kejor pen lapu inglong karlu kong-er baking pen di tovar tame la adak si keme chot, adak pen pulotangte inglong arlo tovar kememe pen chenglok arnivang ta lapusi chepaduk ponbom, ang-i buprup arve arni kaita kechak nang. Kopi ko-an lo ador nelitum aphan? Pharo thom vet tipo la-an vet tipo. Kalang ma? Pharo thom lo nen. Ante nelitum nangpidet po de. Pharo hini. Oh, nelitum nangnamdundet po de. Acha. Nangnamdundet po anke nangli hala pu-an dam nangnelo. Oi. Nangli chepaduk kare nangnelo. Di. Jo kong-er pen ajat pen. Oh. Chojor damji pulo lang chingbar an amat. Oh. La kecho mo ave, jan mo ave lo, amat lasi. Kove abang nangdundepo. Oh. La kove abang hedi. Pharo phli yo. Kove alang pharo thom sitame, ik thom asahin pensi mane, pharo phli an abang he nangdundepo pu jalo jo. Lake kove anam lo lapen nangkopai keme lo, lapu sar atum dolo, sar abor dolo, a-ik atum dolo. Koson lo? Oh. La ne keduk an, ko-an ne ne keduk. Seta ne ko-an ne nephan bang nangkahijim pen pu setame ne pini ne kopai keme pusi ne chitinlo. Ne kopai keme lo si pusi ne chikronglo, charjulo. Setame nanglitum aphan ne nangkachetong ke ne ahirjume arnam si nephan nangpachetonglo. Kardom. Ne ko-an ne kesung pen nangtum nephan la-an nangkerap apot. Hirjume ne nangchohanglo baideo. Ne thekthelele do-an setame nangtum nangji-anlo. Ne ne somar pen pu seta. Ne ahok lo ne lam ningje thekthe. Setame ne ko-an ne kesung pen setame ko-an ne ne kabor-i. Setame ne somar aphan ne lapu pensi chopathelo, pinso ta hajira nangdunpipo lapen kecho. Choklo ne thangthelo. Thangthelo ne ning nangthelo, thangthelo. Ning hondok kedok ko-an ne. Setame pini nephan ahirjume ne lokhai nini atum pen seta ave seta ko-an ne ne chobor-ilo. Ani lokhai atum ta avelo. Oh. Ne nangkarludun kecheng pensi ani lokhai atum ta avelaplo. Keso pensi kave. Nang ta bemar do ko? Ne ta bemar do, ne ta keso do. Keso do pu setame ne somar ak bangkethom lo. Lapusi dawai chobom chobom pensi chepamelo. Choklo ne ahirjume arnam do, thangta mathari. Lasi nangtum aphan pini nangkachetong ke ne arnam aphansi cho-a kachoningri thulo. Choklo ne nangpachetong thangthelo. Ke pulo. De ne, lalo, lasi kove, kardom, lasi kove abang nam-ikdetlo jo. Lasi ani aphan abangke pasungselo pulo athe okpran ta meme di, anke ko-an ne kangtui karlu nei kechojor lapen ne kenang manang ne alam ta do. Lalo suni ingni let pen nangnedet ason ta do di. Amatsi jo. Lalo nanglitum tame chelang selang nangnelo, pirthe abangke malomso aphan vet chebong chingchek. Di, lahai lo, lasi nelitum aphan ta dek dodo he, comment nangpi juno. Lasi lahai atum aphan ta isi chethan, chimung ret, than pare ret ta levelo, athe pirthe ke abangke madu keme-et apinso arloso ke akalilo. Pirthe abangke anuttin ta do di. Lasi un-an chepakeng tame sungchet. Anuttin ke itum ason ra kematha kethek atum ason ke kali mati di, athe neli la-an arta kave pen la-an keklem di. Lalo nanglitum ta nang support noi di. Neli 3 years to selo chepaduk. Nanglitum neli video lang oi. Ko-an le ne chepaduk constantly neli video kevan. Inglong arlo karlu kedam, ihin hin kedam, tangka ko-an le ne kedam, nanglitum nangchinidun nama. Nangchinidunji aphan bor-i-non. Lapu thangbak pe comment nangpidun arari lalo. Smile, life is too short to be unhappy. Laso meaning chinilo ke di, anke lapu. Kardom de, mesen lang di. Paka, paka, jo. Tangte lalo pini neli along nangcherapdun lapu. Mehai, kardom de ho. Kardom. La alanglitum henlo. Jo, dak dolaplo. Ani kongri, tipi, atip, ani atum pen di. Thank you so much. Ne la nangcherap nangchetudun apot. Jo. Hula henlo jo, ani abangke non abangke pi apot ma pulo tangte netum sang ta piji pu jalo. To sang abang. Alangli tame tangka masapso pilo jo. Kardom, welcome back. Di, neli Facebook mate YouTube pacheta along seme anuttin aphan me kurvangthulo. Neli do non abangke Umcheret ahavar di. Lapen neli nung nanglitum thekpon longpo di. La ba kong-er banghini alangli kachinghon nai ape lo. Hak lapusi ponlok pen di anung kove thap-o. Lapen di ko-an lone arsem ketan di kardik pen chenglok. Lapu-an inglong ahavar karlu nang kelak lapen te ape abang tame keso. Keso puvoiphit tame hem chojun long nang. Di hem sang do nang pu ajoine lapu-an kechepaduk. Aphrangsi nangli men kopilo ni? Neli men ma. Oh. Simang Tipi. Simang Tipi di, la hak abang pasunik. Pasunik te nande. To. Jo arsem di, kalang di mena tame kiru. Chitu rokset tangke dak. Kopilo kejorlo pulo tangte. Kove. Di ya. Oh. Jo. Jo. Kong-er nang men kopilo? Aphan dan. Ha? Bai pino lahai ke. Ha? Bai pino. Alisha Kropi, anke lapu abang ke? Anong Kro. Anong Kro. Alanglitum di a-lifestyle di langdamtha, nelitum a-lifestyle pen ko-an lone kacheprek kethedung di. Athe nelitum non a-ove atum di kaita lapu problem pen di ekdom depressed de tik, ini lason avedet, ini lason son. Sami nanglitum alanglitum aphan langdamtha. Ko-an aningkan pen lone lapuson kechepaduk nang. Inglong atovar pen kaita ekeng pen kedam nang, arleng karlu nangkesun lapen te hak di, hak kepon pen osomar ta arbak king pen kejordam. Nanglitum imagine damtha. Ilitum Karbi Anglong ko-an lone atok anu pen langdam pulo tangte keduk kelak pen chenglok, akesung kepho ning oipik lahai alam karjulong pen kechetheklong pen di. Lapen te ape abang pulo tame keso. Anke keso puvoiphit tame kong-er arbak di, kong-er karbak pen a-oso inut dolang bihek laphan abang ke akeng pen kepadam di. Pulo tangte an akelakji bihek lang kong-er di, akeng karjak pen chenglok puvoiphit tame jo lahai chepaduk. Lasi ilitum chijinso meme lapen te ilitum non kachinghon pen alangliphan tangka tame pi pajirlo lapen te pekok tame pilo lapen neli kachinghon nai pini neli long kacherapdun. Neli Thomas Teron, alangli ahem lake alangli mena le nangpachethan nang. Neli hem ke Rongagora, East Karbi Anglong di. Oh. Hello pik. Sitame neli kopi athe si kevang pu pulo tangte di, itum kachinghon abong mate abor, alangli keklem kedam mepik ajoine si neli sitame rapdun thekthedet sitame ini ari pu hisap sitame neli heloving pen sitame alangli along nangkedunlo. Lapen lapuson sai keme along neli sitame nangkedun long, cherapdun long apot neli ning arongpiklo. Lapen chorolo bo. Lalo. Sen klem bo. Jo kong-er abang ke lalo jo. Anke jo di hijinso meme chingki chethan bomlo. Lasi lalo ilitum ke kaike mata lapuson a-project tame dengpon bomlo. Keduk kelak di ilitum pen ansose keduk atum ta dolang. Chojun longle ahem ri ave, arve nangjang pu sitame arve nanglidet. Di, do lasonlo anke lahai lo. Lapen te neli long alangli ta do. Anuttin chinilo, non het jong nelitum a-project sitame dengponlo. Chinipo, alangli amen lake Trislin Patorpi, alangli aning mepik pi apot ma pulo tangte neli kesung alangli nangchini pame. Neli lapuson a-project kedeng, pi apotlo kedeng, lapen te koson kopi angdeng ma donation kehang nang lahai ta lo di. Lapen te isi alam lo di, neliphan monit atum nangpupu nang donation pi aphansi hang areret lo. Tangka longde chodet ma pu ta nangpupu, bonsitame donation non het jong Longkam Teron, Nigom Teron atum aphan donation hang, dak ta kejum nai ta 500 mate 600 lason alom si dui. Alakh alakh views lelo, sitame madu ta nangcherap abang aning kehang abang avedet di, nanglang abang nanglangdun chot. Amat neliphan jume junu nangpu abang do, ining choi meme. Athe neli constantly 3 years neli lahai chepaduk. Pini ason keklemji aphan ke nangli sakuri do nang pupe. Pini ason nangli keklemji aphan nangli kecharli do nangji pupe. Pini business klemji pulo nangne nangli long tangka dopik nang pupe. Nangli zero pen tame start un di. Lake nangli ning keter ajoine si nanglitum comment tame nangpi rere. Ining oi meme bonsitame thangthe. Non ason son lang oi kong-er jo kepasiksak lo lo. Kachiru di pi apot ma arni le nangkeso pen chenglo. Epe ko-an lo ne kechepaduk nang jo. Kove si kechejor dam nang. Kove kejor pen 300 veji kelong. Anke hala kong-er soso bang lo jo. Jo. Hala ke chinine pinlo, hala ke aning cheparong di. Keduk kesung alam chinine pinlo lalo. Lapen te ning aklong pen choro parpiklo, ani Treslin pen aik Thomas aphan, alanglitum la-an nangchepaduk neli along nangkedun, neli along tangka nangkevardun. Laso tangka nangkevar pensi kai isi nelitum longji pupe. Neli non het jong video paklang tame $1 vet kelong, YouTube along tame $2 vet pulo tangte. Nanglitum imagine namo, why we are wasting so much energy and nelitum apoisa tangka pi apotlo nelitum la-an energy la-an poisa waste ready. Netum emena khei aphan kachinghon pu ajoine si keklem. Nanglitum labangso alam munthidun pamenon. Si kadokave ta mesen a-comment re pinon athe inut alang abong abor ke chingki me-o abang lapen lasi lason a-comment akehingno comment ke pipedenon lapen kadokave Karbi Anglong arat atum non si me cherapdunpo, nangcherapdunpo pusi nang. To chethap lam. Kiba. Ni nangkiko de. Ran nangkiko de. Ma dukan lain ba? Dukan lang de. De, bye bye de. Dah. Bye bye. Nanglitum kedam lo ya. Non het jong ani aphan chetong labang ke alangli kesopi keso lo pulo nangli TV akeso pusi nangpu di. Isi thedung akeso di. Lapen te ahem aso sitame jo. Chebaduk pusitame non abang ke kosonson ni ahem abang damde te mat la-an chini damde di, boyfriend sitame non ani la-an chepaduk. Ejinso meme. Lalo, alam abang ke. Bye bye. Tata, dah.